Ba bui ba kgabane ba Sesotho programs and sermons and programs letsatsi ke lena leo ntate Modimo a re fileng lona ke letsatsi la 26 kgwedi ya Phupjane selemo sa 2021 re boka morena ke hona haholo ka letsatsi la kajeno leo ka lona re tlang ho utlwa ditaba tse molemo tseo ntate Modimo a re hlophetseng tsona. Kajeno re na le ntate Boithatelo Kgatledi. Ntate ke kopa o ko dumedisa Basotho ba bui bohle hohle mo ba buhileng lethathamo lena ba le hona teng. Ke a le dumedisa ba kgabane, ke le dumedisa kajeno lena e le letsatsi la phomolo la Sabata, mme ke le dumedisa ka lebitso la monga Sabata e leng Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Ba bui ba ratehang hohle mo le leng hona teng bana beso, ke le memela hore mo letlapeng la rona la YouTube le ka etsa subscribe mme la ba la memela le metswalle le ba malapa hore ba etse subscribe moo e le hore ha re na le ditaba dife kapa dife jwalo ka ha re na le ditaba kajeno lena marangrang ana a tle a tsitsinye bohle ba buhileng ditaba tsena. Le Facebook moo le sentse le hona teng, tswelang pele ho etsa like kapa ho rata leqephe lena e le hore re tle nne re hokahaneng ha mmoho. Ke kopa ntle le ho ya kae kapa kae re tle re etse thapelo ha re rapeleng. Ntate Modimo le ho seng wa kajeno Modimo ha o ya jwalo ka wena morena, re a o boka, re a rorisa ntate ka lentswe la hao le re tlang ho lebala leo Dafita a reng lentswe la hao ke lebone la maoto wa ka ke lesedi tseleng ya ka. Re a rapela hore le lona lentswe lena ntate ha re tla ra lebala le tle le re tataise hore re tle re qetelle re fihletse tsebong ya nnete, tsebong ya ho tseba lentswe le phelang e leng Jesu Kriste ka sebele. Re tlela tsohle wena morena e ba le mohlanka wa hao ke enwa ntate Kgatledi ya tlang ho roba bohobe ba letsatsi la kajeno, itlotlise ntate e ba le yena moya o hallang e ke be yena ya buang le rona hohle mo re leng hona teng ka lebitso la morena Jesu a rapela. Amen. Amen. Mohlanka morena Basotho baratuwa ba morena Jesu, batho ba Modimo hohle mo ba leng hona teng ba se ba le malalalaotswe le wena ka tsela e tshwanang ke a o bona o malalalaotswe ntate ke yana kgabong. Ke a leboha ntate Lethabo, Modimo a o hlohonolofatse. Baeso, ha ke boele ke le dumedise lebitso la Morena Jesu. Amen. Re tlo tla re bua le lona tsatsing la kajeno lena ka sehloho se maneuweng, se phatlaladitsweng, se reng fela motho o manehwa ho loka, o foqwa nnete. Motho o manehwa ho loka, o foqwa nnete. Taba ena ke taba e batlang re tle re iphuthulle, re menolle, re tle re hlanole, re tle re tsebe hore re hlapolle hobane e bonahala ka kara e sheqisheqinyana, mme Modimo o tla re etsa hantle. Re tlo ba le wena, thapelo e sentswe, moya o hallang o sa le teng, mme le rona re teng. Morena Jesu a boko. Ke batla ke qale mona, ho na le thuto e bitswang ya evolution. Thuto ya evolution ke thuto e mona eo ka Sesotho ka baka la bona ha rena mantswe a kgethehileng a yona kapa ha re soka re a sebedisa. E leng thuto e rutang hore motho o tswa tshweneng. Basotho ba e beha ka tsela eno ka bokgutshwanyane fela, motho o tswa tshweneng. E re ke re thuto ena evolution ke thuto ena e rutang hore dintho tsohle le bophelo bo qadile kwana kgale moo ho neng ho le diretse, diqanthaneng, kgafutsong, moferong. Yaba dintho hona moo ho qala mphatsana e le nngwe, mohlomong o ka e bitsa ka sekgowa ba e bitsa single cell organism. Ho qala mphatsana moo, ya re ka mora nako ya hola ya eketsa di-cell tsa yona ho fihlela se ba ntho e kgolwanyane, mohlomong se bile ba mokubete.
ga ra tswa Mokudubeteng mohlomong ya fetoha sehohwana, ya tloha sehohwaneng ya fetoha tlhapi, ya tloha tlhaping ya kena hore mohlomong ebe ntho e kang kwena e se ka tswa hore be ka metsing e be le ka ntle hape, ya tloha hape ya tloha kwene mona be sentse e fetoha diphoofolo tse fapakaneng. Wa bona ntho tsena di sheba ekare di ntse di ntlafala ho lata ya thuto ena, mme di ntse di ya botleng. Tsa tloha tsa ba tsa fihla ha fetoha tshwene, mme tshwene le yona ka mora nako ya fetoha motho. Mme ka mantswe a mang ka thuto ena evolution le hona tjena dintho ntse di ntlafala, mohlomong le motho o tlo tla fetoha ntho nngwe e beterenyana e bohlalenyana e ntlafetseng ho feta mona moo thuto ena e rutang teng. Thuto ya evolution ehlile re dintho tsona ka mokgwa o di leng ka teng ho ntso ho loka ho ya pele. O ka ipotsa ha re buile ka taba ena gona hana wena o bona jwang o le motho, o bona ehlile o ntso o loka, o bona ehlile dintho ntse di ntlafala, o bona re ya botleng, re ya moo dintho e ka nkare jwale ka nnete re tlotla re ba le boiketlo bo felletseng na. Ba bang ba teng ba sa boneng jwalo, mme ba bangata ba sa boneng jwalo ba bona dintho le maiphihlelong a bona dintho di ntse di senyeha ho ya pele. Ntho e bonahalang e ka ya ntlafala ha o sheba ka leihlo la kelello kapa la moya ke hore technology, bohlale bona ba technology bona e ka re ntse bo tswela pele, empa botho le motho di bona le ka ntse di tetebela. Batho ba ntse ba ba kgopo ho feta, ba ba bolotsana ho feta, ba ba le maqiti ho feta a ho etsa ntho tse fosahetseng. Le boshodu le bomenemene ba bo etsa ka mekgwa e phahameng haholo. Ntho eo thweng ke botho e bonahala ntse e tetebela bakeng sa hore e ntlafala. Tlholeho ke ena ka mona e re qakile hobane re qakile. Dintho ha di sa le ka mokgwa o re tlwaetseng ka teng, letsatsi le ntse le tjhaba le dikela, fela ha dintho ha di sa etsahala ka mokgwa o re tlwaetseng. Maria ha sa le ka tsela e re a tlwaetseng ka teng, dimela tse re di tlwaetseng tse ding tsa tsona di a fela, ho hlaha tse ding tse ntjha tse re sa di tsebeng, tse ne re sa di tlwaela. Pula ha di sa na ka mokgwa o re tlwaetseng ka teng. Dintho di bonahala di ntse di fetoha, mme ho ba bangata ha ba tadima ha di bonahale di ya botleng, empa di bonahala eka kare di a tetebela ho feta. Evolution yana e re ha ho ntso ho loka, ebile lefatshe santsane e kare le tla ba beterenyana ho feta ka mokgwa o leng ka teng. Mohlomong ka banna re e ka nna ba bua puo e reng ha o senya ke ha o loka. Ha o le tjena jwale baeso ho batla re botse Modimo. Bana ba batho bona ba buile bohlaleng ba bona, ba sheba ka mokgwa ba bonang ka teng, jwale ho batla re botse Modimo bona ana ntate Modimo ha o le tje na ehlile ke ha o loka kapa ke ha o etsahala. So le nna re Bebeleng re qala ka buka ya Moekelesia kgaolo ya 7, Moekelesia kgaolo 7, temana ke 29 re tla e bala mmoho le wena. Moekelesia kgaolo ya 7 temana ke 29 e re fela o tadime se ke se fumaneng, ke hobane Modimo o entse batho ba lokile empa bona ba batlile mamenemene a mangata. Modimo o bopile batho ba lokile empa bona ba batlile mamenemene a mangata. Ha re qala re fihla hona mona se re bona kgakgang le phapang e fihla pakeng tsa thuto ya motho le thuto ya Modimo. Modimo yena ha bua mona ka lentswe la hae hore o bopile ntho tsohle di phethahetse. Ka mantswe a mang dintho tshimolong di ne sentse di phethahetse, di nepahetse, ha di hloke ho ntlafatswa. Empa ya batho e re ha di ne di fosahetse, di fokola, di eiseha, di ntse di ntlafala. Modimo o re o bopile batho bohle ba lokile empa batho bona ba batlile mamenemene a mangata. Taba ena o e thola e bua ke ditemana tse ngata tsa Bebele ka mekgwa e fapakaneng, hobane buka ba Roma kgaolo ya 3 temana ya 23 e re hobane bohle ba sitilwe mme ha ba tshwanele ke kganya ya Modimo. Bohle ba sitilwe ha ba tshwanele ke kganya ya Modimo. Taba ena e re ho na le ho etsang Modimo o bopile dintho di nepahetse, batho ya ba bona ba senya.
batho ba etsa gore dintho tse neng di nepahetse di senyehe go ya ka thuto ya modimo ya Bebele go bonahala tshenyeho e teng lefatsheng le tshenyo yohle e teng ntho tsena tse ke di badile mane pelenyana tse seng di etsahala maemo a sang re bona a fetohile bolotsana le ntho tsena kaofela ke dintho tse bakwang ke motho di bakwa ke motho ka lebaka la sebe sa hae le boetsadibe ba hae boetsadibe ba hae bo ba le kgahlamelo dinthong tse ngata bo ba le kgahlamelo moruong bo ba le kgahlamelo maitshwarong bo ba le kgahlamelo dinthong tsohle kaofela Easter le tlholehong ka boyona bo na le kgahlamelo boitshwaro ba motho le boetsadibe ba hae go ya ka Bebele ehlile ha hona ntho e ntlafalang ho ntse ho senyeha ho ya pele tsela eo re tsamayang ka yona re le batho hona tjena ke tsela e bonalang e le e theohelang ya moholokohlo tsela ya tebetebe le tlhafutso eo re bonang re ntse re kena ka hare yona hona ha re kena ka technology tsona tsena tsa rona le tswelopele tse ntse bolelwang ntlheng tsa di-technology ruri botho bona bo ntse bo tetebela re leba modimo ka technology eo a etsang gore bana ba batho ba ne ba be le yona hobane hona tjena ke kgona gore ke bue le wena o le moo o leng teng ke le moo ke leng teng empa re utlwane gona jwale re utlwane hape le ha ke se ke bua le wena tshebeletso yona se e kwetse e kentse ke bua le wena ke bointlafatso bo teng mono modimo a bokwa ka taba ena empa botho bona bo ntse bo tetebela bo senyeha ho ya pele lerato le a fela thabo ya batho ya senyeha tsohle ke a tetebela mafu re a bona a iketseha ka mekgwa e fapakaneng dihloho di a etsahala le lehloyo le a tuta dipeto le boshodu kaofela dintho tsena di bonahala di nka methinya le maqiti a makatsanang re bona ho senyehileng ho ntse ho eketseha ho senyeha mme mona mo re leng teng baeso re a bona hore re sitwa ho ithusa motho o sitwa ho ithusa batho ba lekile ka tsela tse ngata ka di-philosophy le ka di-psychology hore batho ba leke ho ba eletse ba jwetse dintho tse ngata empa ho bonahala motho a ntse a tseba ebile ka nako nngwe ha o bua ka dintho tse kang tsa di-psychology le di-philosophy o thola dintho tseo ka nako nngwe di tetebetsang motho a shwe ntse a bile a thabile hobane a jwetsitse ntho tse monate ka tsela eo philosophy e tletseng ka yona le bobe ha o boetsa philosophical dintho tse ngata ha di etsahala ka thuto tse kang tsona tseno ha o bone ehlile di ntlafatsa ho senyehileng ho ntse ho tetebela ho senyeha ho ya pele ruri re fihlile moo re hloka mothusi rona re se ka ithusa haeba wena o teng ha o sheba o bona ka re o ntse o kgona ho ithusa o tla ko o thuse hona ka ba o kgona jwang ba bangata re hle ke re ka nnete ke dumela le Bebele ha re bohle ha ba kgone bohle ba batla thuso bohle ba re ka nnete mona mo re leng teng re paletswe re tsietswe jwale potso ko rena hana ha o le tjena ho ka etsuwang ke nna tang ke modimo hobane Bebele hona moo bukeng ya Baroma kgaolo ya 3 temana 24 e re ba mpa ba bewa ba lokileng fela ka mohau wa modimo ka topollo e leng ho Jesu Kriste bona batho bana ba sitileng ba itlhotseng ba qakeileng ba maketseng ba ka tseba ho lokiswa ba ka tseba hore ba lokiswe mamela taba ena ba tseba hore ba etse jwang ba lokise taba ena e bohlokwa haholo re utlwisise ha ba tsebe ho loka empa ba tseba ho lokiswa ntho e lokiswang ke ntho e robeileng ra e tseba taba ena ke ntho e lokiswang ke ntho e robeileng mme ntho e lokiswang ke ntho e sa itukiseng ho na le mong ya tlang ho e lokisa hore e tseba ho loka ha e itukise empa ya lokiswa ke hona moo taba tsa rona di le ngwana teng modimo ke yena fela ka tokoloho e leng ho morena Jesu Kriste ya tsebang hore a ka lokisa mona mo senyehileng teng ho na le batho ba lahlelwang ke tshepo ba bang ba ipolaya ba bang ba inyena ba bang ba siya malapa ba bang ba etsa dintho tse makatsanang hobane jwale ba lahletswe ke tshepo mo bane ba nana ba tla e thola teng mohlomong e neng e runya ka hare ho bona mona moo mehleng ena ho thweng motho e ka kgona a itshepe a itshe matlele
a shebe matla ka hare ntho tse ka ntseng kaofela matla ka hare ha ba teng a fela ha fela ha o sana a mang a hlang ka hare a fokotsa motho o hloka ho lokiswa o hloka matla a hlang ka thoko le thuso e hlang ka thoko ho mo lopolla mona mati o tlameha lokiswe ba bewa ba lokileng mamela mona Bebele hape ha ba ipehe ba lokileng ba bewa le ho lokeng moo ihle mona mo re teng baso re le batho re boemong bo thuso e kenya hlaba e hla ka hare ho hang e kenya hlaba e hla ka hare ho hang mo e ka hlang teng di ka ntle mme mona Bebele re bontsha bona ka ntle ke kae ke mo e ka hlang ho Modimo nnete ke hore ke o jwetsa hore thuso e hlang ka ntle e ka hla dibakeng tse ngata empa tse ding tsa dibaka ha di thuse hantle di thusetsa ho tetebetsa empa motho ya tsebang ho lokisa fela ke motho ya designeng ya qapileng ya entseng thepa motjhini ke yena ya ka tsebang ho lokisa bana o entse ke yena Modimo ke yena a entseng motjhini ona o bitswang motho Modimo ke yena a entseng sebaka sena se bitswang lefatshe ke yena a ka tsebang ho lokisa ha ile e mong yohle ha ile ba bang bohle kaofela ke bana bao ka puo ya sejwalejwale ho ba fihlila bana ba bang bohle ba tlisang thuso ke bo mafetlelane ha ba tlo lokisa ba tlo fitlela ho tla loka neng hobane thapo ile a thulana le nngwe a ba makala gona hana ile a kgantsha jwang mme o sa tla nna mona a no le go kgothotsa teng a the kana go ngwe le dithulane ka phoso fela hantle bothata bo nngwe se thuso yohle kaofela e ka hlang ka ntle ke ya bo mafetlelane ha se thuso e tsebang ntho e etsang hantle ke batho ba tetebetsang ho fetisisa jwale mona ho teng motho o mpa bewa ba ka ihle hona moo sehloho sa rona mona se re motho o manehwa ho loka taba ke eno motho o manehwa ho loka ha ho hlae ka hare ho motho empa ho manehwa hodima motho ho a bewa motho wa peswa ho loka hona hobane ha se ntho e hlahang ka hare ha tsebe ho itlhaisetsa yona ka hare ho yena ka bokong ba hae ka pelong ya hae empa ke ntho e bewang hodima hae jwale taba ke hore na hana ke ntho e etsahalang jwang hore motho a tla tseba ho bewa lokileng ha motho a ipona hore a ikhona nna mona mo ke teng se ke maketse ha ke sa tseba hona ke tswang ntho tse ke ratang ho di etsa ha ke di etse tse ke sa batleng ho di etsa ke tsona tse ke di etsang hantle ke qakeile ebe nka etsa jwang ke rata ho loka ke rata ho etsa ntho tse lokileng ke rata ho tlohela tse mpe ebe nka etsa jwang Paulus o re ke motho ya Sesotho hakaka e ka ba ke mang ya tlang kgolla mmeleng ona wa lefu hobane dintho tse ke batlang ho di etsa tse ke ratang ho di etsa ha ke kgone ho di etsa mme tse ke sa di batleng ke tsona tse ke di etsang ke bothata bo aparetse motho e mong le mong Paulus bona hantle o na llela yena a llela le botho bohle kaofela mme molemo ya itemohang o kena hona moo tjotjholong ya pina ya seboko seo sa phomela sa Paulus hore ruri ke motho ya Sesotho hakaka e hantle lefatshe mo ne ke tletse ne ke tletse mahlongola le mathata le ntho tse ke fitang ka hare tsona ne ke tletse ho tlatsa sotswa tje le ho tlatsa bitwa le ho tlatsa eiswa le ho etswang kaofela ntho tsa ka di hana ho loka batho bona ba ke bona ba tswela pele nna ha ke bone bona ho etsa jwang ka ka nnete ke tlameha ke phoso lefatshe antibo tharollo e teng motho a ka tloswa mono a bewa sebakeng se seng se kgabane se betere se lokileng a tloswa boemong boo ba tlhafutswa ke la ka revolution yana ruta hore re ne re le tlhafutsong jwale re ya botleng antibo Bebele e ruta hore ne re le botleng jwale re kene ka hara tlhafutso ka lebaka la sebe seo re ileng ra ipatlela mamenemene ka sona jwale taba ena e sehlile a mme botho bohle kaofela motho o sa hlaha e le ntho e mamenemene jwale motho o tswa Bebele e re motho o tswa re bewa jwang ba lokileng re a utlwa hore re bewa ba lokileng hore le nna ke tle ke tsebe ho ba lokileng ke tlameha ke etse jwang o tlameha o etse jwang motho a heso ndumela ke go wena ha ke ithuta mangolo a Bebele ke ithuta hore taba ena ya ho loka le ho tswa sebeng e mekgahlelo e meraro mme mokgahlelo wa pele ka moo
ke ithutang ka teng ke wa ho bewa ya lokileng. Ho bewa ya lokileng ka ho tjena ke le ka hore ke yona mona mo taba ena ile ngwana teng. Ho nkwa mono le teng o bewa sebakeng se seng seo se sa o lokelang. Wa bewa ha o ipehe. Wena o no sitwa go ka itlosa mo mo leng teng go ya mo nepaetseng jwale wa bewa. Bibele mona e bontsha hore ke morena Jesu ya tsang go beya ba lokileng. Ha o bala buka ba Efese kgaolo ya 2. Bukeng ya ba Efese kgaolo ya 2 temana o nka ya 8 ba Efese ge ke shebe ba Efese mono kgaolo ke eno ya 2 temana ke ya 8 re tle re theowe ka yona re tle re bale go utlwana jwale taba ena e etsahala jwang ya hore motho a lokena a fumane thuso ena e etsang ho morena Jesu. Temana ena e qala ka mantswe yana ha ke batla hore re a bale e re mona hobane le bolokehile ke mahau ka tumelo ha ho tsho ho lona ke mokgwa ya Modimo. Le bolokehile ke mahau ka tumelo ha ho tsho ho lona ke mokgwa ya Modimo. Taba pele e tiisa polelo ena re tsetang ho bua hore motho yena o sitwa hore a iketse hore a loke le ha ka ba rata o sitwa hore a iketse hore a loke empa re bolokwa ke mohau. Re bolokwa ke mohau ha re dumela. Re bolokwa ke mohau ha re dumellana le mohau ono. Ha se taba e tswang ka hare ho rona. Bibele e hanana le taba ena ya mo tsa ho motho e mong ke self made e mong hape o thwe ke motho ya nang le matla a hlanka Bibele re ha hona self made mo. Empa ha ho tsho ho rona ke mpho ya Modimo. Ka mantswe a mang ho loka hona ke ntho e leng Modimo a re fang yona. Mpho wa motho ha iphe yona o e fuwa ke e mong. Taba tsena kaofela di o fa molaetsa o hlakang hore ha e le ka hare ho rona ha hona ntho e lokang. Re a bewa, re a apeswa, re a fuwa ka hare ho rona. Tlohella ho nna o dumela hore ka re o na le matla wena o ka iketsetsa. Ke fela mpho ya Modimo. Temana ena ha e tswela pele mona e re hape temana 9 ha se ka mesebetsi ho tle ho se ke ha eba motho ya ithorisang. Taba ho bewa ya lokileng ha e etswe ke mesebetsi e metle e le hore o se ka ba motho ya ithorisang. Amen. Ha se ntho e tswang ka hare ho motho empa ke ntho e tswang ka thoko. Ha se ka mesebetsi ho tle ho se ka ba motho ya ithorisang hobane ha eba ho loka ke ne ke tsa hore ke ipehe ya lokileng ho no tla ithoka nna ke re nna ke la ka etsa tjena ka etsa tjena Modimo o na sena boikgethelo ne ke tlameha ke lo kena lodimong. O na sena boikgethelo ke ne ke le taemane ntho e hlokwang ke mahodimo le hodimo le leng tlhoka ne le ka shota ha ne nka ba siyo. Mme le hodimo e ne tla ba sebaka se tletseng ba ikgomosi le batho ba ikgabi fela bao ha ba fihla mono le Modimo ne ka nna ba mo tsela taba ba Modimo ho shota wena yana shota ke wena rona ne re nepaetse o no bona gore Modimo le tla shota. Mme ne tla ba bothata bo tshabang no ba di satane tse ngata fela tse qalang hape jwalo ka satane a ile a qala ka boikgomoso bona bona ba ikotla sebeng le hodimo ne lo tlala fela bo satane di satane ha ebe mhlomong ka service ntse le jwalo la Sesotho. Mme Modimo o re ke amoa motho matla a letho a o iketsa lokileng hobane ruri ke yena kgone ho ikena ka botsong empa o se tla o itsa o re bona temaneng ya 10 hobane re mosebetsi wa ona re bopetswe ho Jesu Kriste mesebetsi e molemo yo Modimo o e lokiseng pele re tle re itsamaela ho yona. Modimo o mona ka lebaka la bane ke nna ke le entseng ke tseba le mesebetsi eo le hlokang e mong le mong wa rona ho na le mafokolang ya e mong le mong wa rona na le bofokodi la re le ba etsa dibe tjena fela dibe tsa rona le mathata a rona ha tshwana. Ho na le motho e mong a na le sebe se mo hlolang o duba ka ngwa o lo ka ngwa ke sebe sa boshodu go ha bona ntho ya motho e mong o sa ntse ipotsa bona hobaneng ntate Modimo e se yaka
nne ke tla etsa mawala ohle kaofela hore ntho ena ebe ya ka e tloho motho ya maqitile le mamenemene ana bona ke yana a esale hore ntho e ka ba ho yena ka pelenyana ka nako nngwe bo makalo bravo motho o kgonnelwang le ke sa bone kore ha o tla bona hore motho ke ntho e mamenemene nna ke qala ho bona boshodu ba ntho eo ke koloi kapa ke utlwa ka bona ne ke sa utlwisise ke ne ke utlwa ke sa utlwisise ha ke utlwa bona motho a ka utlwa ntho e kalo jwang a bilang a kenang ka hare yona e bonahalang a e utlwe ntho e utlwang ke ntho ka tsharang ka dikobong di tla nna se mokgotlo kwana o ka ya khwaela ka dikobong ya ba ha e bone jwale eo o tla mo kena ka hare yona ha ke utlwe motho o mamenemene o maqiti a tshabehang hona tsena dikoloi ke ntho tse utswang ba se bile re tla eto ga le koloi ya utsweya se bile ka kare motho ha kene ka hare yona ntho e ne makatsa mamenemene a motho ke a makatsang mme o ikentse ka rata wena ke modimo fela ya tsona jwale yena o na le bothata ba boshodu yena a na le bothata ba boshodu ke na le moriana le bopetse ho yena bebele tshwara ho yena mane morana Jesu Kristi re bopetse mesebetsi yohle e lokileng ho na le mosebetsi o ntate Modimo a santsa a bopile bakeng sa leshodu ho na le mosebetsi o ntate Modimo a bopileng bakeng sa motho ya tellang ho na le mosebetsi o ntate Modimo a santsa a o hlophile o sontso o phithetse mono bakeng sa motho yeo a hlolwang ke bohlola ho na le mosebetsi o Modimo a santsa a bopile mono bakeng sa motho yeo a sa tshabe Modimo ya sa tshabe Modimo yena a dumela hore ha hloke Modimo wa mosebetsi o sontso le teng bakeng sa motho ya ho nohelang tsa ba bang bakeng sa motho ofe kapa ofe ka dinana di bitsena kaofela Modimo o santse a bopile mosebetsi fela mosebetsi ona o tla tlameha go dumellane le Jesu Kristi mme yena ke yena a tla o fa mosebetsi ona a tsamaya o tla bona jwale o so kgona ho etsa dintho e se ka matla hobane ha ke wena o sontso o hloleha ha ke nna ne setse ke hloleha ke taba ya kgato ya pele re a bewa ba lokileng ha re dumellana le morena Jesu la tseba re ra dibata bana ke re taba ena ho dumela ke lentswe le la Sotho le ka sebediswang ho bolela ho dumellana ha re dumellana le morena Jesu ha re o seretse o mobe o metsa dibi mme re ipona re le jwalo ke mane mo wele re tseba go fana le thuso ya re fang yona re dumellane le yona hobane motho la ka motho wala strate mono a hatsetse le Maria tjena a thakasela ya ba gore kubo ke ena kapa ba ke ena a hana ba ke a tlosa di ba ke tsena mona o tla sitwa motho o tla ma dumellane le thuso yeo a e fuwang ha sa e amohele thuso ena na thuso ke bogona lefatshe ntse le tletse ba etsa dibile bo etsa dibi bona bo ntse re bua ka bona bo totang ba thuso e teng e a bolelwa e a phatlalatswa hona le batho ba ya ngwana Maria a e khona re batla ya ngwana Mosotho mohlomong ngwana Moshweshwe mamma ya itse empa Modimo yena hore e ke faneng ka yona hore tleletse bo tsoka ka thaputso eno ke fane ka yena ngwane wa Maria ke fane ka yena eo Jesu eo ha mo batla thuso ya batho ba bang ba ka hlanka thoko ba o thusa ke bana ba ke ba fetlang hona re ka mo fumana a bitswa ka lebitso re bile re bona dintho di etsahala ha e se Jesu o a fetlela ha thusi batho ba ngata ba teng ba tla timela ba ntse ba thabile hobane ba utlwa ka ba fumane thuso ba utlwa ka ba fumane molemo a tse ntho ena ha ba thusi ke tjhefo e le fufu ha matokose e bolaya butle motho o tla shwa a ntse a sa utlwe go ntse a shwa karolo ena ke o bebele buang ka yena e reng re bewa ba lokileng ke mohau wa Modimo ha re dumellana le mohau ono mo ya gabane re tlameha re dumellane le mohau ono re tlameha re dumellane le monga mohau ha re hlalosa ona re boeme mofeng hape ho hopola hore ke yena ya re entseng ya tswang hantle abo hona le ntho e sa kgantsheng hantle moo hona le ntho e kgodi hona wena ntse o ikutlwa o tsamaya ba eso re a tseba dikoloi tsa bona ka ntle ka mona hona le koloi tse ding tse tsamayang e tsamaya e etsa ntho tsohle ya hohle fela fona koloi ena ka nnete ha le hantle ntle ha e sa le maemong haeba o no tla e beya ka pela makheniki ina le mathata mmele ona yena o sontso o opa diatla mona ha e tsamaya ha e dua mona ya tlhagahlana mabone yena a tsamaya panya etsa kena ha e le bosiu ke mathata fela ha e ntse tsamaya e ntse ya pele monga o tla fona a thutile ntate a ntse nkukela ka yona a jagile furu a ntse ntho tsena kaofela e ntse tsamaya ntse bonala ntse lokile a ka nnete o ntse a ya moo batho ba bang teng a kgutla le yena
empa koloi ena ha e phele ho hang ha no ka bea ka pela motho a etseng tla ho sa na koloi bona ho ne se le oil jwale le gona batho mona mo se re le teng se re le mathateng a mofuta ona mme Morena Jesu ke ha letla ho nna fela nna nka tsema hore ke lokise ke a bona hore bothata bo teng fela re tlameha re dumellane le yena re tlameha re dumellana le yena a tla tseba ho thusa ke ka go lapile ena mme ha re bua ka taba ena re tswela pele bukeng ya Baroma kgaolo ya 4 temana bohlano Baroma kgaolo ya 4 temana bohlano re tle ke re shebe hape le yona kgaolo ya 4 bukeng ya Baroma mona ke batla ke tle ke bale le wena kgaolo bona temana ya bohlano e re athe a sebetsang ampa a dumela ho bewa athe ya sebetsang ampa a dumela ho ya behang ho etsa dibe ya lokileng tumelo ya hae e balwa ho ba ke ho loka amen Bibele mona re ho motho ya dumelang amen ho motho ya dumelang ho ya beha mo etsa dibe ya lokileng tumelo ena ya hae e balwa ile ho loka ha e bo mametse hantle mona motho ena ha loka umpa a dumellana fela le ena ya tsebang ho ya batho ba lokileng a re ntate ke a utlwa ntho e buang ke dumellana le wena ke hloleile ha ke kgone tse ding tsona ka nnete ke lekile ha ke kgone jwale ho thwe tumellano ena ya hae ntho ena ya hae e hlanka ka ho ena re ke dumellana le wena e se bile e nkwa ile ho loka amen e balwa ile ho loka ha se ho loka empa e balwa ho loka hlokomela taba ena ka mokgwa e tsamayang ka teng ntho ena ya hlola Bibele monate ka mokgwa makatsang ka mokgwa Modimo a re etsang hantle ka teng motho enwa ha loka dintho tsa hae ha di a loka empa ha dumellana le ena ya tsebang ho beha mo etsa dibe ya lokileng ho thwe tumelo ena ya hae e se e balwa e se e nkwa ha ya loka e se nkwa e lokile e se mo etsa hore a nkwe a lokile batla ho beha ka mantswe a ha se go lokile o lokiswa ke tumellano ena ha e re fela ke dumellana le wena Morena Jesu baeso ke kgato ya pele ena e etsang hore moetsa dibe a tswe ka ho se ha tswa ka ho se be ha tswe bana lokile hona batho ba o kana bongwe ba lekang ka matla a bona le ha se ba utlwile ka Jesu ya pholosang ya tshwarelang ya etellang pele ba leka ka matla a bona ba leka ka matla a bona hore ba bone hore na ba ka loka jwang empa ha ba kgone ha ba loki hobane ya lokisang ke ya bang ya metsi ya lokileng mme tumelo ya bona ke yona fela e ka balwang e se le ho loka ho dumellana le Morena Jesu ko ona o etsang fela hore be ho so tlati enwa le yena se re mmala ile wa ba lokileng ka mantswe a mang ha hona ho loka ho yena empa yane ya behang batho ba etsa dibe ba lokileng ke yena ya mo apesang ka ho loka ha hae hobane a dumellane le yena ke taba e re tsebang hantle hore batho ba teng lefatsheng mona ba rehellwang ka dibopo tse itseng hobane ba tsamaya le batho ba itseng Basotho ba bile ba na le polelo ba re motswalle wa leshodu ke eng ha motho a le mekgwa e metle batho ba tsamayang le yena ba se ba nkwa ba le batle ho nkwa hore batho bana ba futsa ba tshwaetsana mekgwa e metle hobane ba tsamaya le ya ntho dintle kapa ya mekgwa e metle ha batho ba tsamaya le motho wa mekgwa e mebe le ha ebe ka nna ba ntse ba sa tsamaye mekgweng ena hae fela ba tsamaya le yena ba se ba nkwa hore bana ba santse ba tsamaya tseleng ya bobe le rona ka ho dumellana le Morena Jesu Kriste tseleng tsa hae ke karolo ya pele eo Modimo a reng ke se ke mo apesa ho loka ena o tsamaya le batho ba nepahetseng o tsamaya le motho a nepahetseng mme taba ena e tla mo etsa jwale a futse ntho tse nepahetseng karolo ena ke yena e etsang hore sebe ha motho a qeta ho amela Morena Jesu Kriste a re ntate jwale ke dumellana le wena ke o ne ya pelo ena ka ntlhatso bo etsa dibe baka jwale tsamaya le nna Morena Jesu Kriste a mo apesa ka ho loka a mo fa phasele yane mpho yane ya mesebetsi e lokileng motho ena o sa bona o sa utlwa a kgona ho etsa ntho tse ne di mo hlola pele a sa hloile ntho tsa ana di rata pele tse Modimo le yena a sa di rateng a sa tsamaya mo Modimo a batlang a tsamaya teng mme o kwa tsela ena e le bobebe le monate hobane o sa fuwe
phasele mofao o reng tsamaya ntho tsena o tla kgona ho di etsa hobane jwale e se ka matla hae e le ka matla a ya tsebang ho beha moetsabi ya lokileng ke mane moo jwale monate wa tshokoloho o le matla ka mokgomakatsang motho a utlwang hantle hore ka nnete hona tjena ha morena Jesu Kriste a ka tla ke tla kena ha Modimo ke matha hobane a utlwa a imolole dintho tse ngata a hlotse dintho tse ngata anti o hloletse ha se ka matla hona ke mothati wa pele o bohlokwa bo makatsang moo batho ba bangata ba dulang teng ebe ha ba sa batla ho tloha motho a mamelle monate wa ho tseba hore ka nnete ke tshwaretswe ke pholositswe ke hlatsuwe dibe a eme hona mono ebe ha sa tseba hore ha e le hore ho sa ntse le bua pele mona ho nompa e le kgato ya pele fela e mo tlosang ka boetsa dibeng e mo tlisa ka Modimo mo e leng ngwana Modimo kona a tswetseng le lesea le letjha ho Modimo mme Modimo jwale o batla ho jwale a fetele mothating o hlahlamang o ba ya lokileng wa pesa ya lokileng o ballwa ho loka ka lebaka la tumelo ha se hobane yana a lokile ke Modimo a mo lokisang ke mokgona le moetsa dibe ha tata ho omela morena Jesu Kriste a sa tlameha hore a bapalle sebeng ba sa tlameha hore ana kgutlela dibeng ha e se ke le mathampe sebe sela se ntse se ntlolang ka ha eba motho ana ntse a itlholola ke mating ebe o ntse ya ho batho ba ntse bana jwala kapa o ntse a nka etsa bo tla mo polanya fatshe a we bo ha motho ana hlolwa ke tethana kapa a hlolwa ke tsheya ebe o ntse a bapalla moo dintho tse di leng teng o tla wa bu a we ya maketse ya ba ipotsa hao ke la ka ba se ke le matla wena o na ho loka ha ke na ho loka ka rona ke mpa ke a peso ke tlameha ke balehele ntho tse mpe le bobe kaofela ke di kobe le mohlakutlwa ka gatsha ke sa di khalla ke se ka ba ka batla ba pala pela tsona se ka ba batla wa pala pela tsona bane ihlile di tla o tla thufiti o we ne yo le bonyahano hore Modimo ha thusi ka ne di ho etsa tsebang empa ana itse o mphurusitse ona sa ke o hloletse ke o bapala se go bapala kotsing go phetshela Solomon jwale mothati o mongwe teng hape o bebele buang ka ona mo haleluya wa tshokoloho mothati ona ko ona ke batlang ka tle re bue ka ona motsotsi se me kae fela pele re tla qetellong ya taba tsa rona motsotsi ona ke mothati ona o buang ka ona ka mara motho a beya lokileng a tshwara le dibe jwalo ka leshodu la sefapano fela ha hloke le hore be o sena ntho e ntle ya seng a entse ha qala dumela le morena Jesu o sa balwa ho lokile jwalo ka leshodu la sefapano fela jwalo ka dithuto ha le ka la theoha la etsa ntho e ntle le ha e le nngwe fela le ile la tshepisa Modimo wathi wena o lo kena lehodimong ha Modimo o matha a sa etsa le botle ba letho mo batho ba batla ga bona sa sokodile ha sa etsa ntho tsa ntsana di etsa ka ho dumellana le morena Jesu a ba sang kwano jwale ka rona hlahlamang jwale ke ya mothati wa ho halaletsa mothati wa ho halaletsa ka sekgoe mona ba e bua ka ba e hlalosa ile sanctification ha wane mothati wa pele ile wane wa justification ho bewa ya lokileng mona mo thwe ke sanctification kapa ho halaletswa jwale ke mo jwale motho a phela haleluya jwale a tsamayang kgalalelo a tsamayang nthena bophelo bona jwale lefatsheng la sebe a sa tsamaye jwalo ka metse ka re ho dintho tse mo potileng tsa bokgopo a sa phele bokgopo haleluya Bibele mona bukeng ya Johanne 17:17 ke mantswe a mangata o ba etse jwang o ba halaletse kopa re ke re bale la ho le jwalo Johanne 17:17 e re o ba halaletse ka nnete ya hao lentswe la hao ke nnete amen o ba halaletse ka nnete ya hao o ba halaletse ka nnete ya hao lentswe la hao ke nnete jwale ha motho a qeta hore a bewe ya lokileng a so etse le botla ba letho jwale mona ho thwe o tlameha a tsamaye nnete ena ke yona jwale e tlo etsa hore ebe motho ya halalelang ya fetoileng eo batho ba bona go fetoile mane o fetoile ka hobane fela dumelana le morena Jesu a bewa ya lokileng a so etse le botle bo le bong jwale mona o tlameha a phele bophelo ba botle ke mona mo a ithutang hore na hana Modimo o batlang ha batle haleluya mme taba ena o e fumana ka lentsweng la ntate Modimo o e fumana lentsweng la Modimo e mo jwetsang hore na nnete ke efeng
leshano ke lefeng, kotsi o kae. Ke mona mo motho lela a tlameha hore a kwenye buka jwalo ka ha buka ya Ezekiel e bolela. A tlameha a kwenye buka, o tlameha a bale Bebele le mangolo a halalang a foqwe. Haleluya. O tlameha a foqwe nnete e le hore jwale a tla tseba hore a halale. Ha motho a ka sala fela mane maisala a lokiswa a ska foqwa nnete ruri o na le bothata bo tshabehang. Hobane ho loka ha ho yo ho yena ho holang. Batho ba tla mo tseba fela motho ena ntho tse itseng o na le ho tsona fela ba se ba tswa gona tsa sa le ho tsona ke difeng. Haleluya. Motho ena o na le mane. Re a tseba o na le ene le moetsadibe, ene le motho ya inwellang diopose tsa hae, ene le motho ya nwang dikhotho tsa hae, ene le motho ya etsang ntho efe kapa efe e Modimo a sa e batleng. Empa ha sa kene karolong ena ho tsamaya nneteng, ba tla tseba ma tswang teng fela ba se ka tseba ma leng teng. Mohlomong a kana ithoka le ka hore na o ya kae, empa ha ona maka ba ya teng a sa ka a ba mo wa leng teng. Haleluya. Jwale mona botho ba halaletse ka nnete hao lentswe la hao ke nnete. Jwale motho o tlameha o be le mona a fihle ma foqwang nnete. O tlameha a bale Bebele, a rutwe le dithuto tsa Modimo, o tlameha e be motho yo ha ba le nako le ho qoqa le bana Modimo le ho qoqa le ka Modimo enwa. Johanne ha bua Johanne wa bararo kgaolo ya pele temana bone o re mona ke ba le thabo e kakang ha ke utlwa go bana ba ka ba tsamaya nnete. Ke se ke beile ka mantswe aka. Ke ba le thabo e kakang ha ke utlwa go bana ba ka ba tsamaya nnete. Le Modimo ho jwalo ka yena ho rona. Ha re tsamaya nneteng Modimo o thabela taba eno. Re tlameha re tsamaye ho yona ba yeso. Ha re lokele re ape so loka fela ebe e sale re apere re le ka kobong fela. Empa re tlameha re tsamaye re apere kobo eo pele re tsamaya nneteng. Ke mona mo motho a tlameha ithute dithuto tse fapakaneng tsa lentswe la Modimo a tsebe dintho tse ngata. Nyala motho e mong fana hore e sale a ape so loka ha tsebe hore na hana ho etsahala jwang ha motho a shwele. Ke motho eno ka tsa fana ha bua taba tsena tse amanang le bafu tsa dimela hantle hore ena ha kata ho shwa mona wa tsamaya ya Modimo manyelo ya feta mo kgahlabetsa. Hloka hore a foqwe nnete. Ke motho ena e tla ha o le tjena dumela ga ka nnete kae kapa kae mo rapelwang ha fela batho ba bitsa lebitso la Modimo ho nepaetse. Le ha batho ba ntse ba ruta thuto tse fosahetseng a tsa ha fela lebitso la Modimo le nepaetse, ha fela lebitso la Modimo le bitswa ho nepaetse. O hloka foqwe nnete. O tlameha a foqwe nnete a tse hore hona ntho tse ding tse latswang jwalo ka nnete fela e se nnete. Ha sa foqwe nnete ena ke motho yo ka tswang wa nahana hore ke motho a ka tswang a etsa dintho tse kotsi fela tseo e kang ha o le tjena tse ka tsang tse ke bile ka tsona a ipeha kotsing ka hobane a dumela ho matla a qetella o ile a tlo tsholotse lebitso la Modimo. Motho o hloka foqwe nnete a tsebe le hona ho etsahala jwang, a tsebe le hore le Morena Jesu Kriste wa tla mme ka kgona ha Morena Jesu Kriste a tla kena a itukise jwang. Ha itukise fela ka hore ebe o setse a le ka hara kobo ya ho loka ya le ya apesitsweng a sa tsamaye nneteng mme a sa fihlelle le ba bang ho ba bolella ka lentswe la Modimo le bophelo wa hae bo bolella ba bang ka Modimo enwa e seng a mo pholoseditse. Ha motho a sa foqwe nnete o ba motho a kotsi ka mokgwa makatsang e le Mokreste. Hobane o ka tswa fana ke motho ya dilemo di ngata e sa le apesa ho loka fela yo fono ha tsebe letho, ha tsebe letho. Mme ka baka la dilemo tsa hae tse ngata batho ba ngata ba mo tshepela hore a ka bua ditaba tsa bohlokwa athe wa ba diela. O baso re hloka hore re utlwisise taba ena. Mme taba ena re phele, taba ena re tsamaye. Kgato ya boraro ha ke se ke pheta taba tsa rona mona. Buka ke ya Kgenese. Re lata qalong jwale bukeng ya Kgenese. Stage sena sa boraro kapa mothati ona wa boraro wa ho loka le ho lokiswa ke Modimo. Itse wa pele ko ba lokileng, wa bobedi ko halaletsa. Ona ko go bitsang fela ho boniswa kapa ho bonisetswa. Sekgowa ho thwe ke glorification. Ho boniswa kapa ho bonisetswa. Mona ha o bala bukeng ya Kgenese kgaolo ya 5 re lata qalong hobane Bibele ha ena molaetsa wa Modimo o ntso le matla ka mokgwa tshwanang testamenteng ya kgale le ntjha. Ha se hore Modimo o bua le rona fela ka testamenteng e ntjha le ya kgale
ya kgale ehlile taba tsa yena ke tse buang ka ditaba tsa ntjha. Kgaolo ya bohlano mono re nke temana ya 24. Re Henoke a tsamaya le Modimo mme a ba siyo hobane Modimo wana wa mo nka. Henoke a etse jwang? A tsamaya le Modimo, Henoke a tsamaya le Modimo a ba siyo hobane Modimo wana wa mo nka. Bona ke boemo ba mo motho a seng a sa phele nnete fela, hantlentle a seng a phela kgalalelo ya boemo bona bo o ka reng e se le seipone sa motho eno ya tsamayang le yena. Re la re mane motho enwa o boya lokileng ka baka la hobane a tsamaya le motho ya lokileng, empa stageng sena sa boraro ke motho eo a seng e le seipone sa eno ya tsamayang le yena ka mokgwa hore o sa hlile a phela kgalalelo, sebe ha e sa le ntho a e tsamayang ho yona. O sa phela kgalalelo boemong ba moo o se ka kare jwalo ka seipone o bona Modimo ka ho yena. Haleluya. Jwalo ka seipone o bona Modimo, jwalo ka kgwedi o bona kganya ya letsatsi ka ho yena. Mme ke boemong bona ba moo Modimo a re ntlatla la taba ya hae. E ka kgona e molemo wa rona a ska rata fela ho tsamaya le Modimo, nneteng ya Modimo, empa re labalabele hore Modimo re fetise le boemong bona ba fela ho tsamaya le wena, empa re be moo ntate batho ba bona Modimo ka ho rona. Taba tsena kaofela ke dintho tseo re tlameha re utlwisise hore kaofela ha tsona ha di etswe ke motho, ha di etswe ka motho. Kaofela tsona di etswa di hlaha ka ntle. O bewa ya lokileng, o ya halaletswa, ha utlwa ha se ntho a iketsang yona. O wa boneswa kapa wa bonesetswa, ha se ntho tsa iketsang tsona. Ke Modimo ya mo etsang. Empa ho hlokahalang fela hore a dumellane le Modimo kgatong e nngwe le nngwe. Hona le nako tse ding re tlameha ho dumellana le Modimo ka dintho tseo baeso re ka se ithabeleng. Mme mona ke mona moo ke batlang hore baeso re kope thuso Modimo. E molemo wa rona ho latela hona ekaba o mothating ofeng, e mong e ka nna ba mothating o a sokang a hle a inehela ho Modimo ho hang. Taba tsena di le ntjha ho yena, kapa mohlomong a na di utlwe fela di soka di fihla ka tsela e di fihlang ho yena ka yona. Ke boemo bo re tlameha hore jwale re inehele ho Modimo, a sebetse a re lokafatse, a re behe ba lokileng. Mme jwale ha re sentse re tsebana le yena, jwale re bona re duba thankga ya dibe tse itseng, mefokolo e itseng e bona la e hana ho tloha ho rona, fe re hloka re inehele ka ho fetisa hape ka nnete ya ntseng a ruta yona re ntate Modimo le sebe se itseng le mefokolo e itseng o go hlolang ntate go neha ona ntlhole le moo. Jwale re fihle boemong ba moo dibe re se re di hloletse ho tu ka matla Modimo. Ke batla ho etsa thapelo, batla ho etsa thapelo le wena o sa totele gona o boemo ofeng le taba tsena o di utlwa o le hokae, o di utlwa o ikutlwa jwang, o le matla kapa o fokola, o nyahame kapa o kgathetse. Ke batla re etse thapelo. Modimo ke yena ya di etsang ntho tsena kaofela, wena etsa ho dumellana le yena, dumellana le yena o sa tsotele gona o ikutlwa jwang, dumellana le yena hore ntate ka baka la hore o buile wena le Modimo ke a dumela. Ha re rapele ntate o ya halalela, o Jehova ha hona Modimo ka ntle ho wena, ke wena wa nnete o le mong. Re a o leboha ka molaetsa tsatsi la kajeno, re a o leboha ka tsatsi la kajeno ntate hallang re tla ho wena re le jwang, re fokola re le mekgahlelong e fapakaneng. Hona le mong eo morena taba tsena le hona di mo thetlang botjha, hona le mong eo taba tsena di boelang di mo hopotsa, hona le mong taba tsena di boelang di mo kgothola. Kaofela bona re tla re le jwang Modimo, o bona pele o le mong, re rata ho inehela ho wena, ra inehela le nna ke inehela ho wena morena, wa ntse ba bile wa ntsela mahau a hao o re lekane bohle, re namolele, re hlolele, re pholose, re behe tseleng ya hao e le hore ka letsatsi lela ha o tla o tlo fumana re lokile ntate ho emetse. Ra o leboha ntate ka lebaka la Jesu Kriste morena, amen. Re boka morena ya matla ohle ka lentswe la hae. Ruri temana ena ya Johane kgaolo 17, temana eo ya 17 eo e reng o bahalaletse ka lentswe la hao, lentswe la hao ke nnete. Ruri re utlwile nnete ka jeno lena, re utlwile e le pepeneneng jwalo ka ha Morena Jesu a ne a re
nnete ke ena e eme ka pela lona. Amen. Kajeno re utlwile e ikemetse ka pela rona, re balwa ditemana. Baratuwa ba Modimo, hohle mo le leng hona teng, Morena a le etse hantle ka nako eo le mo fileng yona Ntate Modimo, nakong ena kapa letsatsi lena leo a neng a lakatsa hore re ke re be mmoho ka ditaba tsena. Le wena mohlanka Morena Ntate Boithatelo Kgatledi, Morena Jesu a o etse hantle ntate. Baratuwa, haeba le na le dipotso re teng hore ebe re ka di araba dipotso tsena, mme tse ding tsa dintho ke ditaba tseo re hotseng re di tseba, tseo re bileng re qetile le dilemo tse sa balweng dikolong re ntse re di foqwa empa re sa foqwe nnete. Mme kajeno re iponetse hore ruri ha re lokele ho itshepa hlalefo ya rona, empa re lokela ho tshepa Ntate Modimo. Ha re lokele ho tshepa mesifa ya rona, kelello tsa rona, ha re lokele ho tshepa mang kapa mang, empa re lokela ho tshepa Ntate Modimo. Hobane evolution e re lahlile, e seng yona fela empa le banna ba ditsebi hadi ba mangolongolo ba re lahlile. Empa lentswe la Ntate Modimo ke yona nnete eo ka yona re tlang ho bona hore ruri re hloka Modimo, re fela kore re fela pela mahlo a hae. Morena o etse hantle ntate. Jehova ntate, le wena o etse hantle. Ke lakatsa hore re etse thapelo. O so rapetse ntate, empa ke kopa re boele re etse thapelo hape. Ntate Modimo re a o boka, re a o rorisa ntate, ke hona o bile le rona, o bile le tshebeletso ena ntate, wa etella pele. Moya o halang ya eba yena ya susumetsang ditaba tsena tsa moya, tseo lentswe la hao le reng ditaba tsa moya di utluwa ka moya. Ra o leboha ke hona ntate, ha ele mona o so le tiisitse dipelong tsa rona, ha le keletse lerako leo diabolosi a kekeng a le heletsa le ka mohla o le mong, hobane nnete ke yona le tla e tseba mme e tla le lokolla. Wa re eo mora mo lokolotseng o mo lokolotse le ka nnete. Bua ntate hohle ho wena, jwalofatsa babuhi hohle mo ba leng hona teng ka lebitso le matla le ratehang la Morena Jesu. Amen. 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 Haleluya. Re lebohile haholo, ke lakatsa hore ke nke monyetla ona ho leboha wena ka ho fetisisa Ntate Kgatledi ka bosebeletsi ba hao ba kajeno. Mme hore be re kgasong tjena re na le Ntate Letete eo e leng yena ka metjhining a ntseng a konopela hore dintho tsena di etsahale ka tsela ena. Re boetse re na le Ntate Seiso Mokediti, Ntate Kwantlane Molefi, bao re ntseng re sebetsa hammoho bakeng sa mosebetsi ona hore o tlo tswele Basotho bohle, babuhi bohle molemo moo ba leng hona teng. Hona le bang ba ntse ba ithuta Sesotho ba natefetswe, hona le ba bang ba se tsebang ruri ke mohlolo semaka sa Modimo, hobane o ntsa itlotlisa le ditshimo tsena le ka tsela tsona tsena tsa marangrang. Morena a le etse hantle bahlanka ba Morena, a le etse hantle bana ba Modimo hohle mo le leng hona teng. Haleluya. Amen. Re lebohile.